สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le loꞈ la leh, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ le taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, nyiˇ g'aˇ nyiˇ share le, shehˆ g'aˇ shehˆ comment le. A shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la awˬ k'o le awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ tehꞈ te mehˍ. Aˬ htoꞈ ma hpawˇ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ le. Nyi ma hpawˇ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ awˬ caˇ chehˇ leh, awˬ viˉ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ te laˬ ve ceˇ. โทรศัพท์ te loꞈ la leh, Saˍ laꞈ-oˬ, maˇ te chehˇ le k'oˆ leh ngaˬ awˬ caˇ chehˇ ve k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ maw tsuhˇ caˇ le k'oˆ laˇ leh ngaˬ nawˆ shiˍ hu caˇ ve k'oˆ ve, yawˇ k'o aˉ hpeꞈ teˇ g'aˇ lehꞈ caˇ ve ceˇ. Aˉ hpeꞈ g'a lehꞈ caˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e, chi kaꞈ maˇ g'a caˇ ceˇ mehˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ a leh. Teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, โควิด tiˉ te chehˇ leh chaw oˇ kaꞈ maˇ k'ai leh teꞈ chehˇ g'a caˇ, shu taˇ k'awꞈ k'ai k'oˆ laˇ, teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai gaˬ ceˇ k'oˆ yoˬ. โควิด chi yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, โควิด chi awˬ hk'e naˍ beuꞈ ehˉ teˇ maˬ hk'e ceh k'ai tuˬ law le. Naˍ beuꞈ ehˉ teˇ maˬ ehˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, maˇ te nawˬ oˇ ve a kawˆ laˇ le k'o chi kawˆ keu ve Loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Gaˬ la peuˬ k'o, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. ตรงนี้ไปมันจะได้ค่อมค่อนในจอเปลือกไว้เลยใช่ปะ Hk'e k'o chi teˇ hkui le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ suhˉ ve ehˉ daꞈ jaˇ mehˍ le. Suhˉ ve ehˉ daꞈ jaˇ le. Haꞈ daꞈ ve ha pa poˬ mehˍ le, วันวาเลนไทน์ poˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, haꞈ daꞈ ve ha pa le, February ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ haꞈ daꞈ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ nyi le le kaꞈ le, nyi ma suhˍ ehˉ awˬ hk'aw lo suhˉ ve ehˉ viˆ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, nyi ma pui hk'oˆ lo suhˉ ve ehˉ viˆ ve le, suhˉ ve ehˉ viˆ ve le. Suhˉ ve ehˉ viˆ a laˇ k'o nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve naˉ le, suhˉ ve ehˉ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Meuˬ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ le. Aˉ meh aˉ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo le, kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ jeˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpaw chehˇ a leh kanˉ te paˍ lehˬ hk'a caweh hui a ve mehˍ le, chi hk'e tawˆ la g'a htaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ le, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te laˇ ceˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ leh le hk'aˬ htaˇ kaꞈ le k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ le hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Chaw ceuˬ awˬ pon naˉ le, chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ te leh ngaˬ hui a le bon liˇ suhˉ liˇ hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ caˇ daꞈ ve yoˬ le. Aˬ miˉ htaˇ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'e, saˍ ma na hk'aˇ bon k'awꞈ k'awꞈ la leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ k'ai kaꞈ maˇ ca peuˬ sheˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chaw teˇ g'uiˬ le, sheh k'ai tuˬ ve, bon maˍ tuˬ ve, chi hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ g'a te cawˇ ve pa taw le ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a jeˬ daꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ hk'aw yawˇ ceh teˇ g'aˇ tiˉ ca dawˇ leh te chehˇ mehˆ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ hk'aˇ lawˬ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ mui a leh awˬ hk'e, hk'aˬ teˇ g'aˇ bon maˍ tcuh cawˇ ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ bon lawˬ tcuh cawˇ ve chi kaꞈ hk'a leh te leh awˬ hk'e ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ le. Leh kaꞈ dawˇ law ve lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, awˬ g'aˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na tuˬ awˬ pon naˉ le dawˇ law leh te taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ le. Yoˬ le yoˬ. K'o hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e taˍ luˬ piˇ leh hk'e, yaꞈ hk'aˇ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ceh teˇ maˇ heˆ leh ngaˬ hui hkawꞈ nyi, hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ le uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ moˍ te leh hk'e kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Teˇ suhˉ le le hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'e k'o hk'e awˬ bon hk'a caweh g'a chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ laˬ ve laiˉ suhˉ gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la chehˇ lawˬ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ kaꞈ le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ gaˬ la chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o, gaˬ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw pa haˉ teˇ maˬ cawˬ law k'oˆ ma shaꞈ ca hk'a bu a. Facebook chi mehˍ ca te puiˉ jaˇ k'oˆ ve, yuˬ faˉ ve law k'oˆ ve mawˬ tuˬ ve htaꞈ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o, le laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ mawˬ k'oˆ ve le, feu piˇ a kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ heꞈ ve ceˇ a lo. Feu piˇ a kaꞈ k'awꞈ nyi maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ laˇ ve te maˇ lawˬ le. Hk'e hpehꞈ ve law mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ te a leh hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ law ma. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ bon te leh hk'e nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'uiˬ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ pon le nawˬ hui te caˉ leh te caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ chehˇ daꞈ k'ai laˇ sheˍ le. Maˇ heˆ law k'o, laiˉ g'aˇ law k'o law na ve ceˇ, maˇ mawˬ k'o awˬ piˍ teˇ g'aꞈ na toˇ chehˇ ve ceˇ, maˇ mawˬ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve le. Ngaˬ kaꞈ shoˍ piˇ a dawˇ kaꞈ hpaw aˉ g'a law k'oˆ laˇ leh a, teˇ pawˆ hk'e k'ai aˉ g'a le, ngaˬ hk'a dehꞈ te leh shoˍ laˇ ve k'oˆ piˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hkehˆ maˍ laˇ htaˇ, k'awꞈ jawˬ la ve le, k'awꞈ jawˬ la ve awˬ hk'aw lo chi a, k'awꞈ nyi nyi leh a, oˇ, awˬ tehˬ yoˬ law le, awˬ tehˬ awˬ na ve law le, maˇ mawˬ ve law le, maˇ mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, awˬ ha cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ bon te leh hto a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chaw awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ le, ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve le miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ le shaꞈ caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le teˇ geh le. Teˇ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ shaꞈ caˬ hkaˇ bon a. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook le page, Facebook Hi Laˇ hu yaˇ tehꞈ k'oˆ, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ k'o teˇ g'aˇ le le k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Facebook fan page hpawˇ le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ ehˍ. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le YouTube hpawˇ lo kaꞈ teˇ bawehˇ k'awꞈ hpaw leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh awˬ hk'e shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le. Awˬ yanˇ, awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ le. Hk'e k'o a ma te nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด ve le k'oˆ k'o le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ jaˇ. Yawˇ hui Facebook liꞈ guiˇ maˇ g'a. Hk'e k'o yawˇ hui lehˬ YouTube hpawˇ liꞈ guiˇ g'a ve nyi g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ te hpuˇ g'a hk'awꞈ lawˬ lawˬ naˉ le nawˬ hui nyi maˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ huiˉ ma ve awˬ g'aˇ hpu yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma kaꞈ cuˇ caˇ leh le teˇ haˉ le le awˬ yanˇ yuˬ taˇ taˍ leh te taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le, liꞈ bvuhꞈ leh g'a ga comment laˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le shaꞈ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e shiˉ peuˬ nyiˇ nyi le. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ ve. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi hk'e te leh awˬ hk'e ha pa shiˉ teˇ nyi k'awꞈ loꞈ e awˬ lawn k'oˆ ma, maˇ te vaiˇ daꞈ caꞈ le. Hk'e k'o nyiˇ ha pa February ha pa lehˬ aˉ nyi htaˇ peuˬ a ve yoˬ le. Haꞈ daꞈ ve ha pa chi awˬ poˬ law mehˍ ve teˇ hpaˍ. Hk'e te leh haꞈ ve kaꞈ peuˬ e tuˬ laˇ. Haꞈ ve chi hk'e co co taiˍ taiˍ haꞈ daꞈ piˇ le. Laˇ hkawˇ k'awꞈ teˇ co-e haꞈ daꞈ piˇ k'oˆ ve, haꞈ ve ha pa ceh haꞈ daꞈ ve taˇ te ceˇ. Haꞈ ve teˇ chi awˇ nyi shu haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ nyi te ve pa taw oˇ teˇ nyi ceh haꞈ daꞈ ve, caˇ tuˬ vuiˬ caˍ ve, shiˉ ve hkaw vuiˬ piˇ ve, shiˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve vuiˬ piˇ ve, oˇ teˇ nyi hk'aw ceh taˇ te ceˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ shiˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve k'oˆ law ca. Mawꞈ nehˉ suhˍ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ heˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ haꞈ ve chaw le hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ ve viˆ ve hk'e le viˆ chehˇ tehꞈ awˬ heˆ maˍ laˇ gaˇ ve mehˍ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ha lehˬ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon le mawꞈ k'aw leh awˬ miˆ miˆ te leh le diˇ g'a ceh ceh k'o, sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te laˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ nawˬ ma nawˬ nyi a mehˍ, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ le. Nyi nyi k'o henˇ yuˬ tawˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve le. Choˬ kaꞈ tawˆ la k'o teˇ k'o haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ le awˬ baˬ k'ai awˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh leh ha tehˬ hk'e le yoˬ le awˬ hpawˇ miˇ ma le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e yehˬ hk'aw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Tcuh leh ha tehˬ hk'e yoˬ le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw chi kaꞈ awˬ hk'eun hk'aˇ maˇ jaˇ ve, hk'e kaꞈ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ a shu yawˇ ve yawˇ kanˉ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, mawꞈ k'aw leh ciˬ chi kaꞈ hk'a geh nawˬ ve ha tehˬ hk'a geh chehˇ a ve kaꞈ, chi daꞈ ve le geuꞈ daꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o shiˍ kaꞈ pehˇ k'ai ve naˉ hk'e k'o, chi hk'e k'ai ve ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui nyi nyi leh oˇ awˬ baˬ hpawˇ k'o chi hk'e k'ai ve la oˇ hk'e k'ai ve la k'oˆ la k'o, teˇ pawˆ pawˆ ca cawˬ puiˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ naˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Daꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ henˇ yuˬ le, maˇ daꞈ ve hpawˇ law k'o taˇ henˇ yuˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, teˇ pawˆ pawˆ e law k'o hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve cawˬ laˇ law k'o chi awˬ hk'e, yaꞈ kuiˬ cha kuiˬ mawˬ laˇ law k'o mehˆ kaꞈ teˇ paˉ hk'a lehꞈ cuˇ a leh, teˇ paˉ k'awꞈ cuˇ a ve teˇ paˉ ngaˇ ve kaꞈ chi teˇ ku baiˉ ceh te leh nyi ce k'o ma oˇ hk'e te a law k'o hk'e, yaꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aˇ hk'a lehꞈ ca maˇ g'a ce k'oˆ le awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la ve naˉ. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le, laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le hk'e k'o, teˇ haˉ le le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn peu teˇ law law k'o le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le, k'awꞈ peuˬ aˉ law k'o le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด haꞈ shaˉ ve hpawˇ maˇ k'oˆ le, te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ piˍ pa tawˆ la ve law le hk'e k'o, a meh teˇ hkui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le hk'e k'o ngaˬ hui a naˍ โควิด ATK tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ tuˬ ve kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le hk'e te leh, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ naˉ le hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ chi teˇ hkui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve le Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ kaꞈ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maꞈ bawˆ daꞈ ve hk'a caweh jaˇ ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ chi teˇ hkui tuˉ k'o le, k'awꞈ la maˇ gaˬ heꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ ca piˇ chehˇ awˬ lawn le saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh te k'ai a ve law k'o le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ shaˉ laˇ ve le. Hk'e k'o a meh teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e teˇ lawn peuˬ teˇ lawn le, hk'a dehꞈ meuˬ leh zaꞈ leh na k'ai sheˍ mehˍ le. Cawˬ naˍ k'o zaꞈ leh na mehˍ le, na mehˍ jaˇ leh zuhꞈ meuˇ awˬ taˇ k'awꞈ k'ai heꞈ le a meh teˇ hkui a ma k'oˆ aˉ ve maˇ k'awꞈ g'a kaˇ laˇ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ taˍ k'ai yoˬ le hk'e k'o, awˬ lawn peu teˇ lawn lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ meuˆ gaˬ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ leh mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ gaˬ la taˍ ve chaw yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ yawˇ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve k'awꞈ pa leh hk'e mvuhˇ haw haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ lehˬ kaˆ law mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ le hiˉ taˍ leh 15 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o le 16 taˍ leh 21 องศา ceˇ. Chehˇ sha lawˬ e laˇ. Chehˇ sha kaꞈ a ciˉ ciˉ haw la ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ chi kaꞈ le k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ. Haw ve awˬ shaˉ 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ taˆ la ve naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi shaˍ le shawˉ pawˍ, shawˉ pawˍ law k'o ha pa suhˉ nyi nyi le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Ha pa suhˉ nyi nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o a ciˉ ciˉ gawˬ heꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ lehˬ mvuhˇ cha chi lehˬ haw ve awˬ shaˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ laˇ k'o le, shawˉ teˇ suhˉ caweh ve naˉ, suhˉ peuˬ teˇ nyi caweh ve yoˬ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ chi hk'e te aˉ k'o le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve law mehˍ le. Laiˉ pawˆ kaꞈ ngaˬ kaꞈ dawˇ a nyi ve yoˬ le. Saꞈ ca kaˇ bon chaꞈ nyi a nyi ve a loˉ a maˇ te hk'e cawˇ cawˇ haw ve leh dawˇ leh le, teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ gaˬ la ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'ai tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ 30% taˍ leh 40% law ceˇ. Hk'e k'o lehˬ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ kaꞈ laˬ tuˬ law le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gaˬ la tuˬ k'oˆ a ve law le. Hk'e te leh mvuhˇ haw ceh kaꞈ maˇ heˆ le, mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma heˆ kaꞈ naˉ, vaˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw suhˍ maˇ heˆ, vaˇ suhˍ, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด lonˉ naˍ beuˬ lonˉ 19 le hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ ca hkaˉ bon yawˇ รายงาน laˇ tuˬ yoˬ le. K'awꞈ hk'aw a guˇ a paˆ tawˇ maˇ yoˬ sheˍ kaꞈ, awˬ bon jaˇ le haꞈ ve awˬ viˉ la ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te taˍ ve le โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ yuˬ la leh awˬ hk'e teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le choˬ kaˬ lo caˇ laˇ keu a laˇ ve โควิด 19 tehꞈ g'a ve chi awˬ hk'e 20420 g'aˇ cawˬ ve law le. 20420 g'aˇ. Hk'e k'o chi ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo k'awꞈ la ve 171 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 66 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ leuˉ law k'o hk'e ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo naˉ ca tehˆ leh awˬ hk'e g'a taˍ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ ve 20420 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˉ-oˬ ve ngaˬ hui caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le hk'a peu-eˬ ve 3 ha pa 1 ha pa loꞈ-e naˉ, yaꞈ nyi hk'e awˬ lawˉ peu teˇ nyi le, March ha pa awˬ hk'aw lo chaw, yaꞈ nyi gaˬ la ve chaw hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 688,912 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. 600 hpaˇ awˬ lawn, 600 hpaˇ awˬ chi caˇ laˇ tawˆ-a ve hk'a shuˍ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ve aꞈ kaꞈ shawˍ law k'o awˬ hk'e 2912347 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi gu na-e hpawˇ ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ a ciˉ i law le a ciˉ yaw law, 18297 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ a ciˉ yaw la law mehˍ le, 43 g'aˇ le. Taˆ la ve laˇ, 43 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e chi hk'awꞈ paˉ-oˬ ve caˇ laˇ le hk'a peu-eˬ chaw suh ve chaw 1278 g'aˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ shawˍ law k'o 22976 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi awˬ maˇ awˬ ve lehˬ le, naˆ tsuhˇ yehˬ lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ le ชุดตรวจ ATK kaꞈ teˇ moˍ cawˬ heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai hpawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le saˍ ca hkaˇ bon a le. Yawˇ k'ai ve maˇ heˆ mehˍ, maˇ k'ai chehˇ ve le laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ laiˉ a hpeuˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ law le a naˍ โควิด chi kaꞈ hpehꞈ law k'o g'a jehˇ leh le kanˉ maˇ g'a te ve htaꞈ pa taw kanˉ shu jaˇ le. Oˇ hk'e k'ai ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chaw paˉ oˇ paˆ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le saˍ ca hkaˇ bon awˬ hk'aˇ chi hk'e gu chehˇ law. A naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve teˇ nyi pun teˇ nyi chi kaꞈ maˇ hto laˇ k'oˆ chehˇ law mehˍ. Awˬ hk'aˇ gu ve le. Hk'e k'o chi ve ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ nyi a nyi shaˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'o k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve aꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ ve nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi le. A naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le. 200 pehˬ taˍ ve law le ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ. Ceˇ haiˇ awˬ hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e le. RT-PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 36 g'aˇ cawˬ ve law le. 36 g'aˇ ve chi awˬ hk'e 34 g'aˇ chi k'o ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ law k'o taˍ ca vaꞈ k'awꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ 1427 g'aˇ. 1427 g'aˇ mehˍ maˇ na yaꞈ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo 1425 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ. K'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ ceˇ hehˇ kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo 1500 hk'e cawˬ ve law mehˍ le. 1400, 1500 hk'e taˆ la law le. Ceˇ haiˬ hpawˇ kaꞈ teˇ hkui k'awꞈ maˇ ve le. Ceˇ haiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Teˇ kaˬ le le kaꞈ maˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh law mehˍ le. Ceˇ haiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ceˇ haiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le. A ciˉ hto maˍ piˇ le. Chi leh awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le อำเภอเมือง hk'aw hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอแม่สาย chi awˬ k'aw g'aˇ, อำเภอเทิง 13 g'aˇ, อำเภอพาน teˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง shehˆ g'aˇ leh awˬ ต่างจังหวัด nyiˇ g'aˇ k'awꞈ la ve le. Chi ve naˆ tsuhˇ yehˬ tehˆ g'a hpawˇ ve naˉ hk'e k'o, True Draw ATK tehˆ g'a hpawˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. ATK tehˆ g'a ve chi hk'e อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 464 g'aˇ ceˇ le. แม่สาย awˬ 222 g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง awˬ 123 g'aˇ, แม่จัน awˬ 112 g'aˇ, อำเภอพาน awˬ 50 g'aˇ, เวียงป่าเป้า 25 g'aˇ, เวียงชัย 37 g'aˇ, แม่สวย 34 g'aˇ, อำเภอเทิง 69 g'aˇ, เจียงไซ 54 g'aˇ, แม่ลาว 22 g'aˇ, เจียงคอน 35 g'aˇ, เวียงแก่น 96 g'aˇ, ป่าแดด 13 g'aˇ, พญาเม็งราย 37 g'aˇ, ดอยหลวง k'awˇ g'aˇ leh ขุนตาล 23 g'aˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve เวียงเชียงรุ้ง awˬ hk'aw lo le, a naˍ maˇ tehˆ g'a law, yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˬ hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui Ceˇ haiˬ hpawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ g'aˇ hteꞈ juˆ la k'oˆ chehˇ law le shaˍ chi hk'a bawˬ le. Omicron chi awˬ pehˉ daꞈ ve nga jaˇ vaiˇ jaˇ ceˇ, naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ nyiˇ g'oꞈ tiˉ maˇ lawꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˆ juˆ la-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ Ceˇ haiˬ hpawˇ kaꞈ le nawˬ hui chehˇ taˍ ve รพ.สต. le yehˬ paˇ awˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le haˆ ca juˆ la tehꞈ k'oˆ leh le chi teˇ hkui Ceˇ haiˬ hpawˇ ve สาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le. รพ.สต. k'oˆ ve hk'e อนามัย oˇ htaˇ k'o อนามัย k'oˆ ve le สถานีอนามัย chi teˇ hkui โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล oˇ hk'e mehˆ law k'o รพ.สต. k'oˆ leh naˉ. Hk'e k'o Ceˇ haiˬ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ โควิด hpehꞈ leh maˇ naˍ ve teˇ hpaˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ piˇ leh aˉ hk'aw haꞈ shaˉ tcuh ve le. Ceˇ haiˬ hpawˇ kaꞈ taˍ k'ai-o ve naˉ le yaꞈ nyi awˬ lawˉ peu teˇ nyi taˍ ve law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le naˉ le. Caˍ vaˆ Ceˇ maiˍ k'awꞈ nyi shaˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, 14 nyi awˬ hk'aw lo a naˍ tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ yawˇ เฉลี่ย leh hto laˇ ceˇ k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bawˬ. Hk'e k'o teˇ nyi pun teˇ nyi ve maˇ k'oˆ laˇ-oˬ le, maˇ k'oˆ laˇ-oˬ yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ ve le, 14 nyi awˬ hk'aw lo a naˍ pehˉ daꞈ ve เฉลี่ย ve k'oˆ ve chaw awˬ kaˍ lehˉ-oˬ ve le. Caˇ laˇ-oˬ hk'e ve naˉ. Teˇ nyi pun teˇ nyi hk'aˬ tawˇ paˉ law k'o 14 nyi ve aꞈ teˇ nyi ve hk'aˬ ma cawˇ-e ve hk'e ve naˉ. Maˇ ve i ve maˇ k'oˆ teˇ pawˆ teˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ lehˉ-oˬ ve le. เฉลี่ย ve k'oˆ ve le nawˬ k'o hk'e cawˇ ve Htaiˇ hkawˇ k'o เฉลี่ย k'oˆ ve, Kaˇlaˇ k'o average k'oˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 14 nyi ve awˬ hk'aw lo chi a, ca shawˍ nyi k'o teˇ nyi ve aꞈ 305 g'aˇ hk'e cawˬ ve law le. Teˇ nyi ve aꞈ 305 g'aˇ. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e ATK tehˆ ve le. 2344 g'aˇ hk'e awˬ kaˍ lo ca chehˇ-a ve ceˇ mehˍ le. 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, 2344 g'aˇ ceˇ le. Chi ve awˬ kaˍ lo naˉ le chi hk'e ca chehˇ-a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve hk'aw 2000 hpaꞈ, 2000 hpaꞈ hk'e le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˍ jaˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve law k'o le, 200 cawˬ law awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh naˍ ve le ปอดอักเสบ k'oˆ ve naˉ, 24 g'aˇ ceˇ hk'e te leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve kaꞈ le 17 g'aˇ ceˇ le. 17 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve yoˬ naˉ le shaˍ chi hk'a bawˬ-a. Hk'e k'o ngaˬ hui ca vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ g'aˇ hteꞈ juˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ ve lehˬ le, cawˬ Central Airport teˇ kaˬ le, nyi htehꞈ teˇ htehꞈ leh nyi kaꞈ teˇ kaˬ law k'o suhˉ yoˬ โรงพยาบาลนครพิงค์ chi awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le kaꞈ juˆ laˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui law k'o sehˆ g'oˍ teˇ g'oˍ law k'o Astra juˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ, Pfizer, Moderna kaꞈ cawˬ ve law sehˆ yaꞈ leuˆ tcuh laˇ ve law le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ kaꞈ juˆ piˇ chehˇ law le. Yaˇ ehˉ kaꞈ juˆ piˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui le yaˇ ehˉ 17 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve leh 12 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le juˆ piˇ k'ai ve nyiˇ g'oˍ teˇ g'oˍ juˆ piˇ maˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ ve kaꞈ le juˆ piˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh 5 hk'awꞈ te leh 11 hk'awꞈ ve a kaꞈ le Sinovac kaꞈ juˆ piˇ leh Pfizer kaꞈ juˆ piˇ law k'oˆ ma le. Chi kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nawˬ hui sehˆ g'oˍ teˇ g'oˍ maˇ g'a juˆ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ juˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo เทศบาลนครเชียงใหม่ kaꞈ le a naˍ โควิด g'aˇ hteꞈ tehˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi teˇ kaꞈ te leh le tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ k'o le aˉ hk'aw k'oꞈ e leh haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o naˆ tsuhˇ maˇ zuhꞈ tcuh laˇ-oˬ naˉ ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le le oˇ hk'e te a ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ lawn k'o maˇ awˬ ve le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi le hk'e taw maˇ naˍ jaˇ ve law k'oˆ ma le maˇ naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ zuhꞈ tcuh laˇ-oˬ ve naˉ. Maˇ naˍ k'o maˇ zuhꞈ tcuh laˇ ve peuˬ leh htaˇ kaꞈ le hk'e k'o aˉ hk'aw k'oꞈ e leh haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 12 g'a kaꞈ to g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ. Aˉ hk'aw k'oꞈ k'oꞈ e k'o hk'a cawˇ ne le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ kaꞈ chehˇ k'oˆ ve le awˬ kaꞈ nyi chaw maˇ g'a pehˇ piˇ tuˬ. Oˇ ve maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le a hpeuˇ gu teh a ve cawˬ awˬ lawn le. CI k'oˆ ve le oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu leh a naˍ โควิด htaꞈ g'aˇ hteꞈ tehˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ cawˬ le. A naˍ โควิด ATK yuˬ leh tehˆ leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui โทรศัพท์ g'a te k'ai piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ Line hpawˇ caˉ daꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw. Teˇ ca vaˬ le le kaꞈ เบอร์โทรศัพท์ cawˬ ve teˇ a hpeuˇ le le. A naˍ โควิด ATK nawˬ hk'aˇ nawˬ tehˆ mawˬ law k'o le hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve naˉ le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le รพสต k'oˆ ve yaꞈ sheh htaˇ ve le. Oˇ ve naˆ tsuhˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Aˉ hk'aw caˉ daꞈ laˬ ve naˉ le teˇ pawˆ teˇ le naˆ tsuhˇ yawˇ geh teˇ caˉ k'awꞈ te leh laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 12 nyi hk'a dehꞈ g'a chehˇ leh g'a haꞈ shaˉ heꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ htaˇ a naˍ โควิด shu htaꞈ maˇ pehˇ piˇ g'a ceˇ awˬ pon maˇ suh ve naˉ le. Le chi kaꞈ naˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw naˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. A lo chi kaꞈ le teˇ hkui k'o a le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve le hk'e k'o chi nyi nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Shawˉ pawˍ ha pa suhˉ nyi nyi, shehˆ ha pa maˇ chi ha pa law k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ leh peu eˬ ve yoˬ. A maˇ k'awꞈ loꞈ e le. Haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve law. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ taˍ loꞈ e ve ceˇ. Haw ve awˬ yanˇ naˉ le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ naˉ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˆ hk'aˬ hk'e ma haw tuˬ ceˇ le. 35 องศา ceˇ mehˍ le. 35 องศา hk'a gaˬ taˆ tuˬ k'oˆ a ve law le. Haw jaˇ tuˬ k'oˆ a law mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˆ kaꞈ le laiˉ hpawˇ kaꞈ haw k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ naˉ le haw jaˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve chi kaꞈ le maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o hk'e hk'awꞈ da mvuh paˍ teˇ hpaˍ law k'o hk'e shaˍ tiꞈ hk'a leh g'a te ve le. Awˬ shiˍ mvuh ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve le. K'awꞈ caˉ leh le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai ceˇ naˉ. A lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ ดีเซล le, ดีเซล chi awˬ 60 สตางค์ k'awꞈ taˆ e ve law mehˍ le. Teˇ hkui ngaˬ kaꞈ g'a ca kehˉ hk'a biˇ hk'a sheˆ ciˉ ca keu shaˍ. 20 บาท yaꞈ laˇ-oˬ kaꞈ shawˉ pawˍ law k'o 60 สตางค์ k'awꞈ taˆ laˇ k'o le. 29 บาท 84 สตางค์ te shawˉ 60 สตางค์ k'awꞈ taˆ la k'o 30 บาท leh 44 สตางค์ k'ai ve law. Yaꞈ hk'aˇ แก๊สโซฮอล์ teˇ g'uiˬ le, เบนซิน teˇ moˍ law k'o maˇ taˆ law le. Jaˇ ve k'o maˇ taˆ kaꞈ 37 บาท 37 บาท kaꞈ hpaˇ oˬ ve le. A lo 38 บาท kaꞈ loꞈ e la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, maꞈ k'awꞈ hkuiˉ a la k'o shaˍ kehˉ leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi taˆ e tuˬ ve le. Nawˬ hui naˍ manˇ teˇ g'uiˬ vuiˬ ka g'a muiˬ faˍ g'a k'o la vuiˬ teh kaꞈ daꞈ ve mehˍ chi le. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Russia mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o Russia mehˍ. Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ heꞈ ve maˇ jehˇ heꞈ le, saˍ ca kaˇ bon a. Hk'e k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ 99 g'aˇ hk'e le oˇ awˬ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ suhˍ tawˆ la g'a-oˬ ceˇ. สถานทูต le oˇ awˬ hk'aw suhˍ chehˇ piˇ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ leuˉ a heꞈ ceˇ mehˍ le Htaiˇ chaw nuˇ awˬ k'ai ve maˇ awˬ ve nyiˇ ve le kanˉ ca te ca-e ve law ceˇ mawˬ nuˇ a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ tcuhˉ k'awꞈ la maˇ gaˬ-e naˉ, maˇ te le k'oˆ k'o Ukraine mvuhˇmiˬ yawˇ caꞈ poˍ maˇ g'a poˬ tuˬ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hoˆ a ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e te leh naˉ le hk'e k'o maˇ g'a gaˬ la sheˍ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh ga hk'awꞈ la tuˬ yoˬ naˉ le. Caꞈ poˍ oˇ ve chi awˬ hk'e poˬ tuˬ a k'o loˉ shaˉ bawˆ ci sheˍ ve naˉ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a poˬ hpaˍ k'oˆ ve le, yawˇ caꞈ poˍ poˬ leh hk'e maˇ g'a poˬ hpaˍ poˬ hpaˍ k'o bawˆ ci ve le yawˇ. Oˇ htaˇ a suhˉ a nyi hk'awꞈ htaˇ naˬ suhˍ nyi hk'awꞈ htaˇ naˬ kaꞈ teˇ hkeh bawˆ ci ve le chaw tcuhˉ maˇ jaˇ ve kaꞈ. Le chi kaꞈ naˉ le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, chi kaꞈ le saˍ ca kaˇ bon a. Ngaˬ hui a shaˉ mvuhˇmiˬ la k'o k'ai chehˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. A htoꞈ ma te le k'o shu g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ laˇ k'o hk'e, chi teˇ hkui hk'e ngaˬ hui kaꞈ ca heuˆ la puiˉ ve leuˉ leh kaꞈ maꞈ lonˉ k'awꞈ keuˆ la ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve. Maꞈ lonˉ keuˆ la k'o lehˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve lehˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Maꞈ lonˉ keuˆ ve k'o chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e chi teˇ hkui Russia leh Ukraine le yawˇ hui bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ ga daꞈ a laˇ k'o le. Democracy paˇ ve chaw k'o democracy paˇ ve chaw ga ve le, ประชาธิปไตย paˇ ve naˉ, yawˇ teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ la laˇ k'o hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui chi ve communist teˇ moˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ ga daꞈ laˇ k'o maꞈ lonˉ keuˆ la ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e bawˆ daꞈ ve ธรรมดา te bawˆ daꞈ mehˍ le. Nuclear te leh bawˆ tuˬ daꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e nuclear chi awˬ hk'e awˬ shaˉ le, awˬ shaˉ ceh kaꞈ suh la ve naˉ. Saˍ ca kaˇ bon Russia mvuhˇmiˬ meh miˬguiˬ hk'oˆ shaw kehˉ pehˍ jaˇ k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ ceˇ va. Pehˍ jaˇ ve yoˬ, pehˍ jaˇ ve yoˬ. Nuclear cawˬ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ law ceˇ. Russia mvuhˇmiˬ chi le oˬ, ca yaꞈ tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e kaˇ laˇ kaꞈ ca ga la k'o yawˇ kaꞈ oˇ ve nuclear yuˬ leh yehˇ leh bawˆ a hk'e k'oˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpehꞈ laˇ law k'o le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e piˇ g'awˇ yehˇ hk'e hieh ve leh k'ai chehˇ k'awꞈ daꞈ ve naˉ. Te a lawˬ le. Bawˆ tuˬ ve laꞈ caˉ kaꞈ cawˬ le. G'a hkanˍ caˇ leh g'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naꞈ uˉ te tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ, tawˇ saˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ le, chaw ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ nyi le เบอร์โทรศัพท์ bvuhꞈ neˇ ve, a ceh g'aw piˇ a saˍ ca kaˇ bon. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0892656972 chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ chi te loꞈ la law le. Ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ kaˇ leh hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ โทรศัพท์ te piˇ gaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'aꞈ ca piˇ gaˇ ve maˇ heˆ k'o, teˇ ceuˬ tawˇ shaˍ gaˇ ve te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve comment teˇ hpaˍ kaꞈ g'aw k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, saˍ ca kaˇ bon ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hpu taˇ loꞈ la taˍ ve shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ hk'e cawˬ a law le. Hk'e k'o teˇ hkui mawˇ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ vuiˬ sheˍ naˉ. 10000 baꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ, 500 kaꞈ teˇ g'aˇ, 500 kaꞈ teˇ g'aˇ leh 700 baꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ la hk'e k'o chi teˇ hkui 2200 le, 2200 k'awꞈ g'a ve yoˬ le. Teˇ hkui maˇ maˇ teˇ g'uiˬ ca k'awꞈ vuiˬ a leh awˬ hk'e hteuˉ te naˉ neˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o ve oˇ hk'e teˇ moˍ awˬ pon laiˉ g'a feu laˇ k'oˆ piˇ a ve maˇ g'a feu piˇ heꞈ ve le. A ma te le k'o k'o mawˇ maˇ ca vuiˬ taˇ heˆ leh le ngaˬ hui maˇ kaꞈ. Hello. Hello. Oˇ teˇ g'aˇ htaˇ nawˬ k'oˆ mawˬ ve oˇ ve เป๋าตัง กระเป๋าตัง oˇ ve ชุดตรวจ ATK oˇ ve hk'aˬ cawˬ ve le, shu hk'e le piˇ laˇ ve a. Oˇ ve nawˬ g'a ca สแกน yuˬ ve mehˍ le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma ha pa suhˉ teˇ nyi le. Oˇ ve โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำ ตำบล สถานีอนามัย k'ai สถานีอนามัย a. Yawˇ kaꞈ cawˬ kuiˬ ceˇ cawˬ ve law, maˇ cawˬ kuiˬ k'o maˇ k'awꞈ cawˬ ve law. Oˇ kaꞈ k'ai leh na nyi k'o suhˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ oˬ ve กลุ่มเสี่ยง teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ law mehˍ le, k'ai leh ca na hpehꞈ ve yoˬ le, อนามัย awˬ le. Teˇ g'aˇ ve a nyiˇ maˬ peꞈ laˇ law, oˇ ve แอปเป๋าตัง cawˬ chaw teˇ maˬ le. Na daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le, maˇ na g'a kuiˬ cawˬ ve law k'o le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'e le hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon le YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'a le, laˬ awˬ ceˇ mehˍ le awˬ nyi paˍ nuˇ hpaˇ do kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon ne daˇ kaꞈ le, kaꞈ toˇ awˬ ha piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, naˍ bon lawˬ kawˬ kaꞈ le. Hk'e k'o le, ดูนะคะ ให้กำลังใจครับ ce le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sunai Mobile kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon ne daˇ kaꞈ yawˇ mawˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˇ ca channel kaꞈ, kaꞈ tuˉ leh nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ laˇ kaꞈ le meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Queen 20 laˇ chi le nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve Sanemi laˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˇ ca kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. รัตนาคุณ พรสวัสดิ์ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ aˬ miˍ haˉ aˬ miˍ suh laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui laˬ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh laiˉ kaꞈ aˬ miˍ suh laˇ teˇ k'o mawˬ k'oˆ ma ngaˬ keh k'o chaw nyi paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ aˉ maˇ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, le ภูมิสิทธิ์ hpawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ nawˇ peuˬ feu laˇ ve le, TT kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ le comment loꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo comment laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˇ ha g'a hpaˆ hk'e nyi chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi haꞈ le cawˬ hk'awꞈ meh kawˇ lawˇ piˇ maˍ cawˬ tuˬ laˇ ceˇ. Maˇ suhˍ sheˍ le chaw รัฐบาล k'awꞈ te loꞈ la laˇ mehˍ le, caꞈ cheˆ lawˬ le. รัฐบาล ประกาศ laˇ ve htaꞈ g'a na ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a nyi chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Te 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ ceˇ le, na chehˇ ve ceˇ le. Maꞈ kuiˉ ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve le, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve k'oˆ ve. Le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve nawˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hteuꞈ htaiˍ hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ suh ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ ceˇ le. Na g'a jaˇ teˇ haˉ le le na chehˇ a ve mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'e yoˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. A sheh teˇ g'aˇ te loꞈ la meuˍ ve k'awꞈ te loꞈ la mehˍ. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le, teˇ haˉ le le kaꞈ law na ve ceˇ le, na chehˇ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ le. Yawˇ e teˇ haˉ le le nawˬ huiˉ ma teˇ caˬ htaꞈ law na chehˇ a ve ceˇ le mehˍ. Naˍ miˇ ehˉ ceˇ. Yawˇ e naˍ miˇ ehˉ ceˇ le. Yawˇ k'awꞈ g'a piˇ la chehˇ ve laꞈ nawˬ peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le hk'e k'o, a pa caˬ lonˉ kaꞈ te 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 feu a laˇ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ paˍ caˬ uˉ hk'aˬ hk'e le naˍ le, USA YouTube channel a mawˬ le yaꞈ puiˉ le. Hk'aˬ leh, USA YouTube Lahu le, cawˬ hawˇ cawˬ ve law le, mehˆ maˇ cehˬ awˬ lawn mehˍ le. Le meuˬ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, hpaw hk'aˆ kaꞈ le. Teˇ g'aˇ mehˍ te a k'o tawˆ e k'o le. Tawˆ e teˇ te k'o teˇ hkui kaꞈ ngaˬ ve hk'e k'ai laˇ k'oˆ ma. โชว์เบอร์ไม่โชว์ใจ le nehˬ. Chi hk'e k'ai hk'e caꞈ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ te loꞈ la le. Teˇ pawˆ k'awꞈ te nyi le hk'e te le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ lehˬ, chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ k'o na laˇ hpehꞈ-oˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon. Haw daꞈ jaˇ le. Ehˉ kaꞈ maˇ g'a hpaw a leh, kaˆ jaˇ heˍ dawˇ leh aˉ poꞈ chi k'awꞈ g'awˇ veuˬ leh aˉ poꞈ kaꞈ nehˆ peuˬ la k'awꞈ paˆ teˇ hk'oˆ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ngaˬ nyi a Laˇ huˍ nyiˇ ve awˬ hk'eun yoˬ le. Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ ve yaꞈ hk'aˇ cawˬ suhˉ kaˆ leh caˉ teˇ hk'a dehꞈ maˇ suˆ hpaˇ-oˬ la le. Laˇ huˍ nyiˇ aˉ poꞈ ve k'o haw daꞈ jaˇ leh le, chi veuꞈ ve paˇ lehˬ ve maˇ cawˬ leh le. Hk'e k'o, va te suhˉ kaˆ veuꞈ leh k'oˆ laˇ k'o hk'e lawˬ hkawˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, a sheh teˇ hkui teˇ nyiˇ g'aˇ te loꞈ la ve 080 maˇ k'oˆ 092 chi le, teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la mehˍ le. Nawˬ hui tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, naꞈ uˉ te gaˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o maˇ cawˬ k'o jeˇ yoˬ laˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi, yaꞈ nyi ngaˬ liꞈ k'oˆ teˇ maˬ g'a laˇ ve, oˇ ve chi hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a ca ve awˬ lawn law le. Daꞈ a, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ, yawˇ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ kanˉ te paˍ oˇ ve liꞈ k'oˆ te tawˆ ve law le, htaiˇ ve te tawˆ ve daꞈ jaˇ law. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ k'o teˇ haˉ ve teˇ taw teˇ taw ehˉ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e yehˬ k'a ca ve awˬ lawn le, oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw maˇ g'a yuˬ laˇ. Teˇ haˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui โทรศัพท์ te gaˇ law k'o le, teˇ hkui k'awꞈ law laˇ shaˍ le. Haˉ te loꞈ la mehˍ, maˇ te loꞈ la k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ jehˇ ve yoˬ mehˍ le. Te le k'oˆ k'o hk'e k'awꞈ te loꞈ la law le. สวัสดีครับ ฮัลโหล Kaˇ mehˍ. Yoˬ-ehˍ. Teˇ geh taˇ caˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ k'o teˇ yehˬ teˇ ceuˬ ceh caˇ. Nawˬ a te teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ caˇ te leh laˇ. Chi haw naˬ chiˇ naˬ k'o caˇ hpehꞈ ve yoˬ chi ve teꞈ chehˇ paˉ maˇ cawˬ. Kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ leh suhˉ geu naˆ tsuhˇ teˇ geh taˇ pawˆ dawˬ ceˇ le teˇ g'aˇ k'o le. Oˇ ve awˬ chi kaꞈ hehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e teˇ geh pawˆ daꞈ k'o teˇ pawˆ pawˆ law k'o yawˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ oˇ ve a ma k'oˆ le, dawˆ daꞈ e ve, dawˆ daꞈ e ve naˉ. Ceˇ hkawˇ a ma hk'aˆ chehˇ ve le nawˬ. G'uˇ shaˉ laˇ-oˬ. Hk'aw hk'e naˉ. A hpui ceˇ hkawˇ le. Oˇ, nawˬ jehˬ g'a ca guiˇ la cawˇ la ca bon le hkawˇ. Yoˬ, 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 yoˬ. Awˬ yanˇ daꞈ laˇ htaˇ teˇ pawˆ ca guiˇ la. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yoˬ, yoˬ, hawˉ naˬ chiˇ naˬ ve caˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve k'o oˇ ve ceh tiˉ caˆ le, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ceh caˆ. OK, OK, OK. Awˬ bon naꞈ piˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le, saꞈ ca hkaˇ bon a le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la chehˇ ve law. Hello. Kaˇ leh naˍ. Yawˇ nawˬ hkawˇ k'awꞈ hpaw na chehˇ law le. Kaˇ leh naˍ, kaˇ leh naˍ, hk'aw hk'e ve leh naˍ. Awˬ hk'e le maˇ yaw laˇ k'o, hkawˇ ceh k'awꞈ na k'o, yaꞈ piˇ awˬ saꞈ ca hkaˇ bon. Awˬ hk'e le. Yawˇ nawˬ maˇ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ nawˬ mawˇ ceh hpaw na ve. Kaˇ mehˍ. Kaˇ kaˇ kaˇ. Haˉ yaw ve taˇ k'awꞈ na chehˇ nawˬ chaw. Nawˬ chi Facebook hpaw na ve hoˆ a sheˍ le, oˇ ve mehˆ k'o maˇ kaˇ. Eˬ, paˍ moˇ ve. Hk'e k'ai le awˬ chi hpawˇ. Oˬ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Paˍ moˇ mehˆ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ ve le, paˍ moˇ. K'oˆ yoˬ law. Paˍ moˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ ve naˍ maˇ shiˍ le. Nawˬ meh tanˇ hpawˇ ve le naˍ. Maˇ heˆ, Laˇ huˍ nyiˉ law. Awˬ hk'e le hk'e k'o maˇ cawˬ k'o le. Saꞈ ca hkaˇ bon peu yuˬ laˇ. Eˬ, loꞈ la k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ yanˇ pehˍ heˍ leh, maˇ te loꞈ la teˇ k'o ngaˬ nyi a kaꞈ teˇ tehꞈ te yoˬ le, iˉ kaˆ hehˉ leh. Maˇ cawˬ k'o yaꞈ puiˉ haˉ le. Facebook ไลฟ์สด hpawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ saꞈ ca hkaˇ bon awˬ ma k'awꞈ k'oˆ tuˬ sheˍ cawˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e Teꞈ chiˉ teˇ k'o k'oˆ tuˬ a cawˬ naˉ. Maˇ cawˬ k'o hoˆ yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le a. Hello. Hello. Eˬ, kaˇ mehˍ. Kaˇ laˇ. Kaˇ kaˇ. Chi beuꞈ mawˇ oˇ ve Dallas ve awˬ lawn meh maˇ kaˇ mehˍ, hk'aˬ hk'e k'ai ce le. Aˬ, Dallas ve awˬ lawn teˇ k'ai k'oˆ yehˬ hk'aˬ hk'awꞈ paˇ hpaw a kaꞈ le. Chi teˇ hkawˇ shu awˬ lawn g'aꞈ chaˍ chehˇ shiˍ ve yoˬ le. A suhˉ htaˇ k'o iˉ kaˆ hk'awꞈ k'oˆ ce sheh k'oˆ leh, te k'ai te laˬ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la law. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te suh ve awˬ chi awˬ hk'e shu g'aꞈ chaˍ chehˇ sheˍ leh ngaˬ nyi a kaꞈ k'oˆ laˇ a g'a sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn teˇ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la law le. Nyi a k'o a hk'e le, iˉ kaˆ hk'awꞈ k'oˆ ce sheh ve a maˇ shuˍ ve naˉ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ taˍ nyu yawˇ hui te tawˆ la ve g'a law na ve le oˇ ve lehˬ le. Nawˬ nyi g'a maˇ hk'awꞈ laˇ meuˍ neh htawˇ nyi. Ngaˬ huiˉ ma suhˉ jeˬ paˍ maˇ heˆ leh maˇ jeˬ g'a. Nawˬ kaꞈ g'a na chehˇ law neˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.